Okay, there's one last new grammar point from chapter 12 that I want to talk about in this video today. So we've talked about how to, for example, make a complaint, like make an explanation about something that's been bothering you. And we've talked about how you can say that something is too much, that you did something too much, or that something is too adjective. So if your friend gives you an explanation of the reason that they're upset, or talks about something being too much, too difficult, or they did too much of something, then we might want to give them some advice. So in this video, I'm going to introduce how to give some advice in Japanese. Let's take a look. So, どうしたんですか?どうしたんですか? What's the matter? 熱があるんです。熱があるんです。So the problem is that I've got a fever. 熱があるんです。How can we respond? How about 薬を飲んだ方がいいですよ。薬を飲んだ方がいいですよ。So you should take some medicine. 薬を飲んだ方がいいですよ。それから、スポーツをしない方がいいですよ。それから、スポーツをしない方がいいですよ。So you also shouldn't play sports right now, right? You shouldn't play sports. スポーツをしない方がいいです。じゃあ、そうします。That's what I'll do. そうします。So, 薬を飲んだ方がいいです。スポーツをしない方がいいです。We use this 方がいいです to tell someone what they should or shouldn't do. Let's take a look at another example. スマイリーさん、どうしたんですか?明日、試験があるんです。明日試験があるんです。I have a test tomorrow. 勉強した方がいいですよ。What do we think it means? 勉強した方がいいですよ。So you should study. でも、今晩パーティーに行きたいんです。パーティーに行きたいんです。パーティーに行かない方がいいですよ。What do you think it means? That's right. You shouldn't go to a party. パーティーに行かない方がいいですよ。So, once again, 方がいいです。We use to talk about what you should or shouldn't do. So, to talk about what you should do, we are going to use the た form of a verb plus 方がいいです or 方がいいですよ. So the た form is what we talked about back when we were learning the short form past tense. So it's like the て form, but instead of saying て, we say た. When we talk about what you shouldn't do, we use the ない form. So ない form plus 方がいいです or 方がいいですよ. So, た方がいいです。You should. ない方がいいです。You shouldn't. So, 薬を飲んだ方がいいですよ。You should take medicine. スポーツをしない方がいいですよ。You shouldn't play sports. Let's take a look. Let's see if we can take a minute to give advice to the following people. You can pause the video if you want to take a minute. Okay, let's check together. So, 成績が悪かったんです。成績が悪かったんです。His grade was bad. What kind of advice can we give to him? So, 毎日授業に出た方がいいですよ。毎日授業に出た方がいいですよ。You should attend class every day. 目が痛いんです。
Her eyes hurt. What advice can we give her? パソコン or コンピューターを使わない方がいいですよ。そう、使わない方がいいですよ。How about this person? いつも疲れているんです。I'm always tired. いつも疲れているんです。What advice can we give him? 休んだ方がいいですよ。So you should get some rest. 休んだ方がいいですよ。How about this last person? 太ったんです。太ったんです。They gained weight. How can we tell them you should not eat sweet things? So, 甘いものを食べない方がいいですよ。or もっと運動した方がいいですよ。You should exercise more. 運動した方がいいですよ。So, 他 form plus 方がいいです for what you should do. ない form plus 方がいいです for what you shouldn't do. Okay, so let's practice a couple more places where we can give advice to people using the exercises below.